uyamchaza ku-EGW phayana uba ke naku ke warebhela ke, then there was war according to Revelation 12:7-12. There was war, walwa, kwaliwa, wagxothwa waphoswa apha emhlabeni, samvumela wangena. Athi ke ngoku Satan stood in amazement at his new condition. His happiness was gone. Andithi iwar yenzeka before kube khona i-creation kuGenesis 1. So akabikho nto okwenza ke ngoku, akabikho mntu azamthemtha right now. He looked upon the angels who with him were once so happy, but who had been expelled from heaven. Now all seemed changed. Countenances which had reflected the image of their maker were gloomy and despairing. Strife, discord, and bitter recrimination were among them. Satan now beholds the terrible results of his rebellion. He shuddered, and feared to face the future and to contemplate the end of these things. Satan trembled as he viewed his work. He was alone in meditation upon the past, the present, and the future plans. His mighty frame shook as with a tempest. An angel from heaven was passing. He called him and entreated an interview with Christ. This was granted him. He then related to the Son of God that he pretended of his rebellion and wished again a favor of God. He was willing to take the place God had previously assigned him and be under his wise command. Christ wept at Satan's woe, but told him, as the mind of God, that he could never be received into heaven. The seed of rebellion was still within him. When Satan became fully convinced that there was no possibility of his being reinstated in the favor of God, he manifested his malice with increased hatred and fiery vehemence. As he could not gain admission within the gates of heaven, all the angels that are commissioned to visit the earth hold a golden card which they present to the angel at the gate as they pass in and out. So uma ngapha kwamasango akasenayo i-access yokungena. Kuthiwa ngoku, as he could not gain admission within the gates of heaven, he would wait just at the entrance to taunt the angels and seek contention with them as they went in and out. Waqonda uzaba yi-nonsense apha egeyithini, aharase aba bathunywe kwezinye iiplanethi or unfallen worlds. Uphanjaniswa yiloo nto ke uba siphindela kweza buildings zabo, siphindela phaa kwaba bumnandi. He then realized uba wenze imistake yabe seyakhekile ingcambu ye-darkness kuye. Akafuni guys, Africa akafuni siye. Masiyeni ngobuninzi. Niphi model group, niphi model group. Kukho le team of young people ezawuba yi-model group yento yoba kuzawuphilwa kanjani ezulwini, ezawubonakala iphila ibe njengoYesu ngokuthetha, ngokwenza, ngokunxiba, nge-recreation yabo, nge-holiness, nge-temperance, nge-reverence, ngento yonke bazawuvele babe njengoKristu. athi omnye uba ke mna God did not command me to be rich mna, kodwa go ye therefore and teach all nations and baptizing them in the name of the Father and Son and the Holy Spirit. Nasi commission esiyinikiweyo uba sizawufundisa ke abantu. I-model group izawufundisa abantu. Kuthiwa akekho umuntu ozawuba sezulwini njengoba sizawuba nee-crowns nje phaa kwi-inauguration yethu. Zonke ezi crowns zizabe zinezitars. Izitars ezi zirepresenta into yoba nawe ukhona umuntu ozezulwini ngawe. Akekho umuntu oyezulwini ongazuba na-star kwi-crown yakhe, because uye waba ine-impact kwi-environment yakho ngendlela yakho. Khumbula abanye bana-5 talents, abanye bana-3 talents, omnye une-1. Uye waba ne-impact kwi-environment yakho
ebantwini who interacted with you nangale talent eyi-1 akho crown engazuba nayo inkwenkwezi inkanyezi star cause izitars zichaza into yoba usebenze kangaka while you were still here sisenza preparation. Kuthiwa abanye zizawube ziyokozela sana ii-crowns zabo zigcwele izitars zonke, ezinye zibe zi-bright ngenxa yezo zitars, ezinye zibe zi-dim, ezinye shem umuntu enayo nga-1 nga-2. Still kuthiwa sonke siya khona. Kukhona i-impact ozawuyenza emntwini nobumnye kwi-environment okuyo. Go ye therefore and teach model group. Iyeza latter rain. Asizutshintsha ke ngoku xa sekuza ilatter rain ube ngona sidecide uba Yesu siyakufuna. Funeke kube kufundiswa abantu abasesezicaweni uba come out of her my people. Kukho abantwana bakaNkulunkulu afuna ukubakhupha ezicaweni. Babe befundiswa sithi ekudala saba kwicala le-virgin siyazi. Sesifundisa bona yengoku esithi kubo come out of her my people, yizani ngapha. Yizani sigcine sabatha sonke. Niphi model group? Kushota nina ke apha kwezi spaces ze-social media. Kwi-media platforms. Kushota nina niphi model group? Okanye uzabadlula aba be-virgin ayozithathela bona njengalo bhuti ebeyifunda wayifunda wayi-understanda ngesizulu. Izulu lavele lamtrainer ngokwakhe. Nithini nina be-virgin? Ni busy ayofuna amatye abafundise. Thina funa i-dry bones azifaka umoya zithethe futhi. Singaphoswa guys. Sisekugqibeleni ingasiphosi. Indenzela inhliziyo ebuhlungu xa sithi i-GW yazi ke abanye bazamkhapha usathane ngezono ezincinci, nge-carelessness nje encinci ebebengafuni ukuyeka. Hayi kuba they were struggling with big things. Be-carelessness nje yento encinci. Guys, ungade uphoswe yinto encinci. Yinto encinci engakufakeli namali, engakuzeli nathando. Ukuthando yenye into ebalulekileyo engakuzeli nayo. Sisonwana nje sakho esincinci esizawukwenza uphoswe. Khawucele i-personal encounter noYesu. Khawumcele mani uba Yesu khawuvele nalapha kum, khawundilungiselele. Ndiyayiva mna le nto efundiswa apha, but sisathe ii-pieces of the puzzle. Khawundincede sike siphinde silakhe elibali liphinde lidibane kakuhle nalapha kum, ndikwazi nolichazela omnye umntu. Kuba xa ulivile funeka ulichazele nomnye umntu. Kuba kuthiwe chazela ke nomnye umntu. Kuba ngoku usebenzisa thina, ndithi sithi i-instrumentalities azawusebenza ngazo apha emhlabeni. Kuba ngoku we relate kwi-environment esikuzo, siyayazi nemeko abantu abakuyo, siyakwazi ukwehla and come down to them, siyakwazi ukunyuka and come up to their level. Sine-timing yokuphila kule environment, so udipende kuthi into basithi esizawufundisa bayi-understande nge-language abayivayo. Ayisenamsebenzi ke nobukopele kubuqonda uba mna ndiva le yakho Silo, mna Dimamzo ndiva le yakho, ndizawuthatha yona ndiphinde ndifundise yona ngeyam ilanguage. Good. Thatha noba uthathe word for word uphinde uyiphinde kwi-environment yakho, it's still okay. As gatekeeper apha ngoku, igospel ayigatekeeper. UbuYesu wasifela, wemka uyabuya funeka sibe ready. Kuba ayekho umuntu eke kuthiwe ke siya kwi-all white party. Ayekho umuntu ovuka ebhedini aye kwi-all white party kwenza i-preparation. Kwenza i-preparation nengenasezulwini. Ungaqhathwa nguSathane. Akafuni uyohlala kwakhe.
kuthiwa njengoba a little lower than the angels. Nansi enye into emphambanisayo yileyo uba xa sesiba in that incorruptible body, sesifumana i-immortality, sizawuba above yena nangengqondo. Iyambambanisa. Sizawuba above yena because we are siblings kuKristu. Njengoba yena wa-downgrade weza apha emhlabeni wathatha a human body, kuthiwa sizawuhlala sifana na. Imphambanisa wesi into yoba ziyo-upgrade as they will be above me xa zifika pha. Guys, don't fall for esi scam sikaLucifer. Myeke nabe busy nabantu abazithandela imali ke. Hayi busy nabantu abathanda imali. Asibizelwanga mali but siyayidinga, and abantu ekufanele ayazi into abayiphatha nakakuhle imali uyabayeka babe nayo kuba uyayazi uba they will advance the kingdom of heaven more. Hayi not imali ke yomona, not imali yomona guys, not imali yomona, sithethe ngemali yomona. Xa kukubi kubuhlungu apha elifini, zininzi ke into ezibuhlungu ezenzeka ebantwini apha elifini. Xa kukubi kubuhlungu, kha kuyizame le nto ukuphuma kwitim erongo yokuye uconsulta ebantwini abazawubuza kwabaphantsi. Kha kutraye uYesu. Yesu ndiza kutraya ke for the first time ke zake ndikutraye. Wazi nento yoba esivumele ezinye izinto zenzeke nje uyasitreyina. Isezawushuba indaba kaLucifer noKristu. Omnye sithi yi-satanic jurisdiction le. Omnye besithi ndizolanda abantwana bam ke sana kuba ke i-jurisdiction yam le yabafileyo nengcwaba. Awusoze uyithinte yona. Ndizolanda bam napha. Khawumphi chance man. Akuphume kwitim erongo ngoku. Suvuma uSathane azifihle ngawe. Kuba uzifihle ngawe. Ngento yoba uza kuhlalela apha entweni yoba ke ndimbonile umama, ndimbonile utata, ndimbonile umakhulu, ndimbonile utamkhulu, nguye bendivelile ephupheni. Uthela mfana bayayenza loo nto. They make it happen because they know how to manipulate energy and the spirit world. Thina ke sithemba uKristu kuba sazi into yoba ke izinto uNkulunkulu aye wazifihla uba singaziboni, they are for our own good. And then ezaye waziveza uba sibe ready, sifunde zona, sibe prepared ukubuya kaYesu afike si-ready. Waziyombula uba ke yenzani ezi ke. Masenze nezo. Athi all power is given me. Ndiwaphiwe amandla endizanika wona. Nizawukwazi uyenza le nto. Ndiwaphiwe amandla by my Father. Ndizaninika nani la mandla. Nikwazi ukwenza yonke into. Ndithetha ukuthini? Nikwazi ukunyathela snakes and scorpions. Nazo zonke ii-tricks of the enemy. Akufanelanga soyike nto. Kungani kuthiwa needemoni. Needemoni they bow down kuKristu. Kuba ziyazi bazidila nabani. So xa sikhethe icala lakhe ayilo cala lamagwala eliya. Sibanintsi kwela cala. Sibanintsi kwela cala. Ungayibhudi, sibanintsi gqithi kwela cala. Athi i-1/3 uzawuyeka intyumpa-ntyumpeke ebunzimeni. Iyophumela kwela cala. Ipure. Iyophumela kwela cala. Uzawusiyeka inene simoreke straight. Asishukuxe uSathane sibe simile siqomba. Stand therefore. Almost amculela u-Ephesians 6. Having your loins girt about with truth, and having your breastplate of righteousness, and your feet shod with preparation of the gospel of peace, above all taking the shield of faith, wherewith we shall be able to quench all the fiery darts of the wicked, and take the helmet of the salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Stand. Stand.
Have I not commanded thee, be strong and of a good courage? Be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be not dismayed, for the Lord thy God is with thee. Be strong and of a good courage. For the Lord thy God is with thee, whithersoever thou goest. Be strong, and of a good courage. Joshua 1:9. We have nothing to be scared of, guys. Sikuqala elwinayo. Phuma etimini erombo, sikuqala elwinayo. Izani ngapha. Soldiers of Christ. Athi, but our citizenship is in heaven, and we eagerly await a savior from there, the Lord Jesus Christ, who, by the power that enables him to bring everything under his control, will transform our lowly body so that they will be like his glorious body. Akafuni lento ke. Akafuni lento Satan, guys. Our next meeting is in the air. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangels, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Then we, which are alive and remain, shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with our Lord. Uphanjaniswa yiloo nto ke, yile citizenship. Le citizenship. Oba ke aba bazoyifumana le passport. Sawuqala uyipractice apha ke into yokugcina isabatha. Isabatha yipassport yethu yokubonisa every Sabbath, Friday sunset to Saturday sunset, uba i-citizenship yethu iya kwela lizwe ekuthiwa sizawube from Sabbath to Sabbath sisenza into enye, naku-new heaven no-new earth, from Sabbath to Sabbath. Ayizujika. Nanso ke i-passport yokuya pha. Kuyiwa ngoYesu ke pha. Kuyiwa ngoYesu nokugcina imithetho yakhe yonke, all 10. All 10 bakuxelela yona into yoba ke hayi the fourth one ayisa-aplayi after esifele on the cross. Akhange itsho iBhayibhile. All 10. UYesu wayemgcina u-all 10. Abazawuba necharacter yakhe bazamgcina u-all 10. For i-citizenship yapha kwezaa zindlu zoLucifer. Abangasoze baphinde bazithi. Asoze baphinde bazibone eziya. Ungokuhlekwa nyani uLucifer, because he's doing too much. Ngoku he's doing too much. Asoze asive. Uzawuthi ncu.